mangkonyo salamo ko, Pak, mangicuah, barusuah, Pak. Lah bara urang ambo kamari. Pak, karajo-karajo satu. Duduak, duduak. Anak ka duduak, Pak. Pak lah babohong. Pembohong adalah berdosa. Sebelum kalian nonton video ini, alangkah baiknya kalian subscribe dulu channel ini, guys. Dengan mensubscribe channel ini, artinya kalian mendukung channel ini untuk bisa lebih maju lagi, guys. Eh, astagfirullah. Tadi sewa tak dapek-dapek. Ah, caro. Makasih, wah, enak. Lu, eh. Nampak. Ni. Leh pitih lah payah rangek nan manggigik tu lah. Sia dubek badan beko sikit. Oi, Bang, dah aku dah. Tak goreng. Goreng, Bang. Goreng, Bang. Bang, goreng, Bang. Memang tak ada orang masuk tu. Hasil tak ada. Dah belum dah. Tak tu. Tak goreng kau. 2.000 boleh goreng ya, Pak. Bayar aku ya gini. Bayar. 2.000 ya. Sudah, nak makan goreng, kayaknya gitu rasanya. Ya sudah, lagi lah karak ya. Kalau mau bayar. Gimana, Bang? Cano mau ojek? Ojek? Ni sewa oto ndak ado. Tak bisa ingat, Bang. Hah? Tak bisa ingat, Bang. Ko lain lah, babecak lah. Kena ojek urang tu ah. Apa boleh profesi, Bang, ni, ya? Bayang, sandek. Sandek? Tahu tu nan kanai tahu lah. Amuah, Bang. Ah. Sandek lah, Bang. Lain nak baji se urang ka becak. Entah, nak naiak surang lah. Oh, iyo, sakitu dulu nah. Kau tu baji se urang, kau alau-alau tu urang tu. Baji urang kau, ah. Ayo, pulang tu, baji urang, eh. Lamak lah karak goreng lagi lah tu. Hah? Lamak. Baji urang dah lah. Ah, susi lah, Bang. Mari, tak, Bang, ah. Ah, tak. Ado makan tadi dah. Wak buah ka dukun, Bang. Dukun? Tak bisa nyo mureh-ureh, kan? Sirik nah, Bang. Sirik, wah, lah, kan? Sirik, sirik. Maluakan Tuhan, nak mau nak picayo ka Tuhan mau tu. Mak tu sulado no. Bang, Bang. Mah, ka dukun. Iyo, ka dukun, Pak, Pak. Nak sirik tu. Maluakan Tuhan nak mah. Indak, awak kan minta tolong ka dukun tu. Tolong biaso tu. Yo, nan ka badoso dukun tu nyo. Ado, ado, ado ampek ah. Ampek ai. Lah, lah. Wah, caliak je dah. Mana kita banyak ndak? Yo. Ndak. Ekonomi kini tu sirik ka dietong-etong. Lah. Sirik, sirik, sirik tu. Ayo sirik. Dia banyak perlu no. Lah, kira ya. Ku baca dulu kah? Ah, dia cak dah, tiga orang. Ah, ayolah. Capek, Bang. Bang, dah 10. Ambil juta, Bang, tu. Tengok, banyak, Bang. Bang, ambil, Bang. Ambil, Bang. Yo, rumah ada tiga, dua, tiga, dua. Dua, kan? Tiga, dua, tiga, dua. Dua. Dua, kan? Ada ibu dia pernah mempek, kan? Kelok tiga. Kelok tiga. Kelok dua, lihat. Bang, Bang. Iyolah. Kena berhati-hati je padang, eh. Awak cigok urang je, Mak. Urang ni cigok dah. Tapi apa ni? Teh, dia cigok urang. Padang. Lagi kuang bu becak. Ya, awak kongkok lem, Mak. Bukan baju nak baramu lah, buek namo, Mak. Lawan ni caliak. Kalau model iko dak paralu ka dukun dah. Ni ambiak ka baju urang becak ko mah, nak urang agiah makan. Elok anu. Dah, awak dah kena udah, ya? Yo. Permisi, Pak. Pak. Permisi, Pak. Oh, dah. Pak. Kun. Apo, Pak? Ah, ini, Pak. Ka batanyo, Pak. Duduak dulu, Pak. Apo, Pak? Nak minta tolong, Pak. Oh, buliah bisa, Pak, nolong? Ah, kok ka minta tolong? Ambo beda jo dukun-dukun nan lain mah. Iyo, itu wajib. Ambo paralu sarek nan partamo. Sarek. Yo. Ko batutuik-tutuik muko nan kanakan baduo, bah. Yo, mancaliak lah. Wah, untuang tu. Cik, Bang. Tu ndak alasan. Ko kini mah ubek a kini ko maubek inyo tu ka baa kini kan? Indak, awak. Ka minta tolong ka Pak. Ko minta tolong, ka tutuik Kakak, kakak. Nah, tahu lah lo, ah, salah awak. Oh, ko nan maambiak karambia ambo patang mah. Salah, sasek ambiak. Ko baambiak dulu karambia tu? Sasek, Pak. Eh, urang imbau kan lari. Aku takuik, Pak. Eh, tapi ndak baa, Nas. Do guno ambo di rumah. Hah? Dapek ka samba sahari tu. Mulai di karambia tu, Pak? Iyo. Nah. Nah, ya, oke, Pak. Ah, baliak sana. Kami ka baubek, Pak. Ubek, ah. Yo, lah sado langang kini. Awak kan manambang. Ah, ndak ado nan dapek muatan kini. Yo, nak pangancang bok tu tu. Tu takuik sewa mancapai naiak ka oto tu. Indak, oto pi cigak baru. Nan bawa barang, an barang tu pakamah. Ya, Pak, ya. Yo, kok cigak baru lah samo lah, jo Valentino Rossi mambawa oto lah. Maka talok penumpang dah. Cubo apo kini, paminta sarek ka baa kini lah. Yo, kalau bisa, Pak, minta tolong, Pak. Macam ni, tolong. Ka samo se kaduo kan? Nyo, apo, mah? Becaknyo lah langang se. Yo, boleh bisa. Oto jo becak lewat siko. Becak lain. Tu dak. Minyak ndak ado, dek pambali minyak kamari lah. Minyak tu modal. Sarek ado bisa cari. Nah, sarek ado, Pak. Yo, sarek ado murah-murah sih. Berarti Pak pandai lah. Awak nan mancari. Oh, awak mancari. Yo. Lah. Iyo. Sarek, eh. Cari pio-pio, agak limo buah. Angkok di tangan, ah. Yo. Yo, tu pandai kalian, san. Masa rombi, Pak? Baju juk baronggeh sajo batang tu. Yo. Yo. Tu babaen tadi, Pak. Apa awak siko? Tu ciek lai limau. Limau dunggo. Pai cari ka limau dunggo ni, cari nan di siko dah. Bah, patang awak tu kamari mintak turun hujan, biu-biu lah sarek eh. Iyo. Kini, dia malimai apo, oto jo becak, biu-biu aja. Iyo. Caliak ndak picayo, caliak YouTube, ah, banyak fungsi tu nah. Ayolah deh. Harus itu lah. Ini lo. Kekinian. Pak, sia urang muruk, Pak? Kok ado urang muruk tu lah? Yo, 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 ko santa lai. Dah, capek pengen ni, pengen ni. Uruk, kau uruk. Patuiklah dia kamari, Pak. Cari ubek taruih biu-biu se. Yo, ado urang minta tolong tu, wak tolong. Kok bisa muruk, muruk, bisa muruk. Barang kan dukun. Ah, jadi, eh. Muruk gitu. Cuba ndak jadi bubek dah. Isi bubek, bubek apa? Pak, mangiceh, barusuah, Pak. Babarapo urang ambo kamari. Pak, karajo, karajo satu. Duduak, duduak. Anak ka duduak, Pak. Pak lah babohong. Pembohong adalah berdosa. Posisi dulu, ulang deh, lah. Tu dulu, ah. Ya. Jom, sini tadi. Ha. Buat tu sini dah. Tadi pas, ah. Nah, yang kamari, bukan kancang tu ka sapu gitu lah. Oh, tak rem, eh. Yo, yo, yo. Elok-elok, ah, sudah, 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 elok-elok ada kacang becak, kurang, kurang ni. Ini nak mantap awak ni. Oh, ha, bagus tu ya.